Gjör svo vel. Takk. Já, góðan dag. Ég heiti Anna Sigríður og Valdimarsdóttir. Það vill svolítið oft þannig til að þegar að, eða þá sjaldan að ég að halda ykkur á svona fyrirlestra, að þá búið að taka góðan slurk af erindinu mínu í að kynna mig. Þannig að þið verðið kannski bara að láta ykkur hafa það að hlusta á það aftur. Ég vil byrja að þakka fyrir að vera boðið að taka þátt hérna og vera með þetta erindi á Hrafnaþingi. Erindið heitir Gróður í Viðey í Þjórsá, gróðurfar á beitarfriðuðu svæði og er að stærstum hluta byggt á grein eftir mig og Sigurð H. Magnússon. Já, ég eins og áður sagði með BS-próf í náttúru umhverfisfræði frá Landbúnaðarháskóla Íslands og var rannsóknin hluti af lokaverkefni mínu þar. Ég núna í mastersnámi og áætla að ljúka því í desember 2013. Sigurður var leiðbeinandi minn í þessu verkefni. Hann gróðurvistfræðingur hjá Náttúrufræðistofnun Íslands. Og ég ætla að taka það fram bara núna í upphafi að myndirna sem ég nota í þessu erindi og eru ekki frá mér eru ýmist frá Sigurði, Borgþóri, Magnúsinni og Kristbirni Egilssyni og þakka ég þeim fyrir einstakt lag með myndavélina og góðvild þeirra að lána mér þær í verkefninu. Þetta við þeir í Þjórsá. Eins og þið sjáuð þá stingur hún nokkuð í stúfi umhverfi sitt, einkum fyrir gróskumikinn birkiskósin. Við þeir er stök og nokkuð einangrið eyja í miðri Þjórsá, suðaustan við bæinn Minnanúp í Gnúpverjahreppi. Við eina áin djúp og straumþung og hefur eigin því notið nokkurar verndar frá náttúrunnar hendi. Í einni eins og áður sagði gróskulegur birkiskógur, en að öru leiti að lítið vita annan gróður í einni. Og svona að gamni þá skaut ég mynd af Ölmósei sem sem er hann að nokkur fyrir neðan. Og hún eins og þið sjáuð, tölvert frábrugðin við þeim hvað var það gróðufar. En áform eru upp að stífla Þjórsá ofan Viðeyjar vegna fyrirhugaðar Hvammsvirkjunar. Við það myndi rennsli Þjórsár með fram Viðey minnka mikið og gert er ráð fyrir lágmarsrennsli upp að 15 rúmmetra á sekundu farveginn eftir virkjun. Og þess má geta að meðalrennsli Þjórsár á virkjunarsvæðinu nú 325 rúmmetra á sekundu. Sú náttúrulega vend sem Viðey hefur af Þjórsá myndi að öllum líkindum rýrna mikið við stíflun árinnar ofan Viðeyjar. Árið 2008 fóru landið undir Viðeyjar þess á leit við umhverfisstofnun að eigin yrði friðlýst sem friðland til vísindarannsókna. En til þess að það gæti orðið skorti rannsóknir á enni. Og aðeins svona í bakgrunnurinn. Talið að við landnám Íslands hafi birkiskógur og kjarr þakið að minnstakosti fjórðung landsins, en þekið nú einungis 1%. Ástæður þessar miklu hnignunar má að líkum rekja til breytinga sem urði í kjölfar landnáms, svo sem skógarhögs og búfjárbeitar. Og það líklegt að gróðufar við þeir sé hafi verið útbreytara þá landnám. Þetta eru þær rannsóknarspurningar sem við lögðum upp með. Hvaða gróður og landgerðir að finna í Viðey? Hver þekja og tegundasamsetning plantna í mismunandi gróður og landgerðum í Viðey og svipuðu landi beggja vegna Þjórsár? Og eru í einni einhverjar plöntutegundir sem teljast sjaldgæfar á landsvísu? Markmiðið var sem sagt að kanna gróður Viðeyjar og bera saman við gróður á samsvarandi landi á Suðurbakka og Norðurbakka. Rannsóknarsvæðið tekur til Viðeyjar í Þjórsá og land á bökkum árinnar. Rannsóknarsvæðið í 100 til 114 metra hæði við sjávarmáli og næsta veðurathugunarstöð á Hæli í Gnúpverjahreppi. Árunum 1961 til 1990 sína gögna meðalársúrkoma hafi verið 1170 mm og ársmeðalhiti 3,6 gráður. Viðey tilheyrir landi Stóranúps sem kannski nokkuð sérstakt vegna þess að
hérna að hún liggur að sést Minnanúpi. Hún er 270 metra löng og 190 metra breið og er 3,2 hektarar. Fjallað milli eyjar og norðurbakka er á bilinu 70 til 100 metrar og eyjar og suðurbakka 80 til 165 metrar. Hún var eitthvað nýtt til vetrabeitar á fyrir hluta 20. aldar en ekkert eftir 1940 er heimildir kveða á hún. Þangað var sóttur eldiviður og gæsaregg og þangað hefur tvívegis verið sótt fé 1973 og 1999 sem hafði sloppið út í eina. Norðurbakkin er í landi Minnanúps. Þar hefur líklega verið beitt lengi en þar hefur verið afgirt síðan 1970 en sauðfjárbeitt hefur verið þar í nokkra vikur á hausti og einnig nokkur hrossabeitt. Suðurbakki er í landi Hvamms í Landsveit og þar hefur trúlega verið beitt aldir. Þar hefur verið friðað fyrir beitt síðan 2002 en meðan á rannsókn stóð var að vart við þó nokkuð að gæsum þannig að einhver áhrif eru af henni, þeim. Gróður var bitinn og nokkuð að gæsaskít. Og svona bara mjög grunnt á aðferðir. Gróður viðegar var mældur í tveimur gróðurgerðum, birkiskó og graslendi. Alls voru lagður út 1300 fermetra reitir, fjórir í viðei, þrír í birkiskóin og einn í graslendi. Þrír á norðurbakka í, hérna, undir ræktuðu landi, fyrir neðan ræktalandi en ofan áreirar. Og sex á suðurbakka, annars vegar þrír í blásiland og þrír í óblásiland. Í hvern reit voru lagður út á tilviljanakenndan hátt 8 smáreitir og fóru mælinga fram frá 21. júli til 19. ágúst 2009 en það var farin sérstök ferð út í Viðey 29. júli sama sumar. Og hérna gefur að líta einn reit úr landi Minnanúps á Norðurbakka. Svona lítur smáreiturinn út. Og hérna er smá sýnishorn af þeirri viðhöfn sem var við að ferja fólk út í eina. Þannig er meira að segja kvikmyndatökulið sem fylgdi okkur út. En hérna má sjá kort frá Náttúrufræðistofnun af rannsóknarsvæðinu og sérst afmörkun þess og sýnir það stöðu og hérna legu reita nokkurn veginn. Í Viðey fundust 74 tegundir háplantna, 41 á strandsvæðum eyjunnar og 62 annars staðar í eynni. Í Viðey eru fjórar megin gróður og landgerðir. Það er birkiskógur sem þekur stærstan hluta eyjunnar. Það er strandsvæði, graslendisrjóður og mólendi. Smá svona sýnishorna myndum af þremur stærstu gróðurlendunum. Birkiskógur þekur stærstan hluta eyjunnar. Í birkiskóginum voru auk birkisins spöðupuntur og hrútaber nokkuð útbreitt. Í graslendi, það voru sérst tvö graslendisrjóður og í stærra graslendisrjóðurinu voru hálíngresi, sigurskófur, krossmaðra og gulmaðra áberandi. En bæði í birkiskóginum og graslendinu vaksa meðal annars geitkvönn, blágresi, reyrgresi og umfeðmingur. Og strandsvæðið sem umlíkur eina, þar voru ætikvönn, baldursbrá og víðigróður nokkuð áberandi. En auk þeirra setur lúpína mikinn svip á strandsvæði að frátalinni suðvesturströndinni. Þar hefur hún ennþá ekki numið land. Mólendi fannst á mjög litlu svæði austan við minna graslendið, þar sem eyjan er hæst.
Þar uxu dæmigerðar mólendistegundir eins og þursaskegg sem ekki var algeng annar staðar í eynni. Í þeim 13 reitum sem mældir voru fundust alls 72 tegundir háplantna. Algengastar voru krossmaðra og vallelting sem fundust í öllum reitum. Gulmaðra, hvítmaðra og vallhæra fundust í 12 reitum, hálingris í 11 og túnvingull og vallarsaugras í 10 reitum. Alls kom 21 tegund einungis fyrir í einum reit hver. Gróðurflokkun gefur yfirliti við skyldleika gróðurs í viði og þess á samanburðarsvæðanum. Við flokkun kom í ljós fjórir hópar. Í fyrstu skiptingu greindust reitir í viði frá reitum á samanburðarsvæðanum og blávingull var einkennistegund fyrir þá skiptingu og skildi milli þessara tveggja hópa. Ég setti nú bara þessa töflu með bara til að sýna hvernig þetta lítur út. Það er ógert og algjör óþarfi að rýna alveg ofan í. Þetta stikla ég svona á því helsta. Í viði eru blágresi, geitkvönn, birki og umfeðmingur meðan ríkjandi tegunda. Á samanburðarsvæðum og bökkum Þjórsár eru aftur blávingull, blóðberg, þursaskegg og túnvingull með einna mesta þekju. En einnig eru þar holtasóli og grasviðir sem ekki er að finna í viði. Bakkasvæðin skiptast aftur í þrjá hópa, gamalgróði land á norðurbakka, gamalgróði land á suðurbakka og blásið land á suðurbakka. Og af þessum bakkasvæðum þá er norðurbakkin hvað líkastur gróðu farið í viði. Nýtunagreiningin, hún sýnir að heildarbreytileiki gróðurs í rannsóknarreitum er verulegur. Þar sem reitir á fyrsta ás spanna hátt í 3,5 staðalfrávikseiningar en rúmlega eina og halva einingu á öðrum ási. Fjarlægð milli reita í hnitunagröfum sýnir hversu líkir eða ólíkir þeir eru að tegundasamsetningu. Mestur breytileiki er á fyrsta ás greiningarinnar en eigin gildi hans var 0,63. Eigin gildi annars ás var 0,14. Eigin gildi er tala milli 0 og 1 og því hærri sem eigin gildi er, því mikilvægðari er viðkomandi ás í greiningunni. Í greiningunni hér koma fram tveir nokkuð afmarkaðir hópar, annars vegar skóareitinir þrýr í viði. Og hins vegar hérna, þessi hérna blásnulandi á suðurbakka. Aðri reitir mynda ekki greinilegar þyrpingar. Samband milli umhverfis og gróðuþátta við hnýtuna ása sína megin drætti í gróðri og umhverfi og af þeim mælibreytum hér sýndu gróðurhæð, háplöntuþekja, sýrustig, fjöldi tegunda í reit, fjöldi tegunda í smáreit og glæðitap sterkasta samsvörun við gróðurmynstur eins og það birtist í hnýtuninni. Lengd og stefna örvana sýnir hversu sterkt sambandið er. Gróðurhæð, háplöntuþekja og heildarþekja aukast að jafnaði frá vinstri til hægri á grafinu. Fylgir þar að leiðandi svolítið þessum reitum í viði. Auk glæðitaps. Sýrustig hækkar í gagnstæða átt. Þessar breytur fylgja allar breytileika á fyrsta ási. Og tegundafjöldi fylgir fremur breytileika á öðrum ási. Í viði fundust tvær tegundir sem teljast sjaldgæfar á landsvísu. Það er grænlilja og kjarkveiti. Grænlilja er ekki algeng tegund en finnst nokkuð víða norðanvert landið og á Vestfjörðum. En hún hefur einnig fundist á stöku stað í Árnessýslu. Á Eyrabakka árið 1914, við Laugavatn árið 1948, á Hvítarnesi á Kili árið 1972 og í Bláfellshólma í Hvítá árið 2006 og svo í Viðey í Þjórsá árið 2009. En í Viðey er hún talsvert útbreitt og fannst meðal annars í brekku ofan við Eyrina og nokkrum stöðum í Birkiskóginum. Kjarkveiti er sjálfgæf tegund á landsvísu en finnst einkum í innsveitum Suður Þingeyjarsýslu. Kjarkveiti hefur fundist á tveimur stöðum svo vita sé á Suðurlandi að Viðey undanskilinni í Koðralækjarhólma í Tungufljóti í Biskustungum árið 1996 og nokkrum sinnum á Prestbakka á síðu, síðast árið 1943.
Í Viðey fannst kjarkveiti á einum stað í jaðri milli skógar og stærra graslendisins vestarlega eini. Og í þessum þremur reytum sem að lentu í innan skógarins þá gerðum við mælingar á birkinu og skoðum þá hæð og þéttleika. Hérna myndin tengist ekki beint en er samt úr Viðey. Mesta yfirhæð trés í hérna, þessum þremur reytum var 4,5 metrar og lengd þess stofns var 5,6 metrar. Það voru 800 til 300-800 einstaklingar á hektara og á bylnu 3000 til 1500 stofnar. Nei, 15.000 stofnar á hektara. Í Viðey fundust nokkurs konar fornleifar. Það var svona hringlaga rúst vestarlega í eynni og á mörkum eiginlega skógarins og stærra grasrjóðusins. Við svona töldum eftir á að hún væri svona 2,5 til 3 metra í þvermál og 30 til 50 cm há. Og ég teiknaði svona smá útlínur svona til þess að það er auðveldur að glöggva sig á þessu. Það var talað í heimildamenn mínir töluð að það hefði verið farið þarna út og meðal annars hafi átt að byggja kofa og einn aðilinn talaði að fara stundum upp á núp og reyna að sjá kofan í róðrinu. Þannig að mögulega erum við að tala þennan kofa en það er kannski eitthvað sem að þyrfti að skoða betur. Gróður við er mjög frábrugðin gróðri á bökkum Þjórsár og má það að vafalaust að mestu leiti rekja til mismunandi landnýtingar og vaxnir. Skógur bakkana hefur síðan horfið og beit og upplástur mótað landið þar líkt og annars staðar á þessum slóðum og víðar. Áhrif manna og gróður í enni eru örgulega einhverjar eins og frásagnir og nýtingu gefa til kynna. Graslendisbrettirnir í enni gefa einnig vísbendingum að þar hafi skógur verið höggvinn og land þar verið jafnvel beitt. Og vonandi að rannsóknir á rústinni og jarðvegi einar gætu varpað ljósi á það. Þrátt fyrir að það séu þarna einhver áhrif af mannavöldum á gróður og annað lífríki eyjunnar má reikna með því að hún sé gott dæmi og gefi innsýn inn í það vistkerfi sem var áður ráðandi við Þjórsá. Vegna alls þessa hefur hún að mínu mati hátt verndargildi og ekki bara að mínu mati því að í 24. ágúst 2011 þá var hún friðlýst eins og landeigendur hefðu óskað eftir. Markmið friðlýsingarinnar er að vernda náttúrulegan lítt snortinn og gróskumikinn birkiskó ásamt því lífríki sem honum fylgir. Auk þess að vernda erfðaeiginleika og erfðafjölbreytileika birkisins og annars gróðurs í einni. Gera má ráð fyrir að á landnámstíð hafi bakkarnir líkt og eigin verið skógi og þá er einnig verið að treysta vísinda og fræðslugildi eyjarinnar. Þessir og eflaust mikið fleiri eiga skilið þakkir fyrir aðkomu að verkefninu. Og þá þakka ég fyrir alveg örugglega allt of stuttum tíma. Takk. Takk aðeins fyrir. Nú opnum við fyrir spurningar. Það er örugglega eitthvað sem að ég vilji vita nánar og ég byrja ykkur að gefa mér merki og ég kem með mikrofónin til ykkur. Já, ég heiti Jóhann Pálsson og er grasafræðingur gamall. Þetta ég þakkaði kærlega fyrir, það var mjög fróðlegt og skemmtilegt að heyra þennan fyrir lestur og ég finnst það mjög vel unninn, það sem að ég sé svona í stuttu máli og ég hef mjög gaman að sjá þessar töflur æðplöntu tegundafjölda þannig. En það var ein tegund sem kom mér alveg sérstaklega skemmtilega óvart og það var sykurskúfurinn.
Ég þekki bara Sigur Skúf, hann var mjög, er algengur í Eyjafirði, Skagafirði og eitthvað austar í aðgengilegu landi fyrir sauðfé. Og síst sem að við, ég hafi séð fundum hann upp í Þjórsáverum á sínu tíma, öllum til mikilla furðu. Þannig er til út í Eyju þarna við rétt fyrir ofan Selfoss. En þangað hafði verið fluttur gróður þannig að það er hugsanlegt að hann hafði verið fluttur að mannavöldum vegna þess að eftir aldamóti 1900 þegar hann barst til Reykjavíkur frá Norðurlandi sem garðplanta þá var það mjög vinsall og fluttur víða þannig að þó hann finnist víða á Suðurlandi þá er það ekki merkjum að hann sé upprunalegur þar en þarna eru óhugsandeila annað en að hann hafi verið og útbreiðslands hafi náð yfir Suðurland einhvern tíman allavega áður en að beitar álag var mikið á landinu og þakkaði fyrir Á ég að bregðast við þessu eða hvað? Bara eftir því sem að þér fyrst Það náttúrulega er svo sem kannski ekki heldur þetta útiloka hérna tildröf hans þarna en það sem að það er alveg ljóst að það voru einhverjar mannaferðir út í eina en ég ætla samt ekkit að hérna taka afstöðu til þessa sko þetta er alveg bara flotti punktur og gaman að skoða það Takk Já, ég heiti Bjarni Diðrik frá prófessor í skófræði við Landbúnaðarháskólan þakkaði kærlega fyrir mjög fróðleitt og skemmtilegt erindi annars ykkur ég einmitt líka að það er svona sjálfgjafaplöntur á skemmtilegum stöðum og það var grænliljan ég mjög gaman að sjá þetta hjá þér hefurðu í ferðum þínum um sunnlenska birkiskóa hefurðu leitað að henni víðar mín tilfinning er nefnilega að grænliljan sé mjög vanskráð í gömlum birkiskóðu á Íslandi ég hef reyndar ekkert verið að leggja mig mikið eftir því að hérna, skríða sunnlenska birkiskóa ég hef reyndar svolítið verið að horfa eftir einmitt grænliljunni en ekkert hérna fundið hana neistar annars staðar en svo sem ekkert eitthvað farið eitthvað að gera rannsóknir á því en það væri samt alveg gaman hún er nefnilega svolítið svona maður átti þess ekkert á því strax maður þarf að grúska svolítið onni og hún var til dæmis ekki í blóma í reit eða það sem hún kom fyrir í reit þannig að hún getur alveg vafa lítið blekt mann Bestið við að leita henni þetta leita Stendur eftir mjög ábyrðandi þeim að fer. Já. Svo það er rétt spáð. Búrfelli. Búrfellskói með. Já, ok. Já, kíkja á þetta. Fara eftir. Já. Ég sé engar hendur á lofti. Já, ég ætla að heiti Sigurður Magnússon. Ég ætla aðeins að bregðast við þessu með Sigurskúfin. Ég held að hann geti alveg verið náttúrulegur þarna í einni. Mér veist að trúlega heldur en hann hafi borist þarna nýlega. Og hann er í töluvert mikið af hann og það í þessum graslendisblettum, öðrum graslendisblettinum. En þannig að ég rekna svona myndi, svona mín tilfinning er að hann geti verið þarna, hafi verið þarna upprunalegur. Hann reyndar á mjög auðvelt með að dreifast og getur svo sem dreifst langar leiðir þess vegna. Grænliljan, hún er ekki algeng og skemmtilegt að finna hana þarna. Ég hef fundið hana í Bláfellshólma í 300 metrar hæði við sjó, í Bláfellshólma í Hvítá. Og þannig að hún er, það er mjög líka að hún sé jafnvel víðar eins og Bjarni Diðrik segir. Já, Borgþór heiti ég, ég vil þakka þér fyrir mjög gott erindi. Það er einlega spurning eina varðandi hvernig á að standa vörðum hana ef að áin verður virkjuð, verður fært fyrir búfé, mun það hafa aðgangað inni, veistu hvað um áform? Það er að lútandi. Og önnur athugasemd varðandi þessa rúst sem var þarna í rjóðrinu. Manni dettur í huga þetta geti hugsanlega verið leifara gamalli fjárborg sem hafi verið að noti. Takk. Já, þið hérna töluðu strax um það, þarna er það ekki á sínum tíma þegar við vorum út í einni. En það var bara þessi
heimild um að tala um að hérna byggja eða væri verið að byggja kofa fyrir þá sem væri að fara þann út sem að fékk mig til þess að vilja ekki taka afstöðu til þess enda ekki svo sem færum það. Og hvað var aftur hitt fyrir ekki? Já, það er einmitt í svona í skilmálum eða samningum milli Landsvirkjunar og hérna, já, ég veit ekki landeiganda eða í friðlýsingunni að það eigi að girða umhverfis eina og já, ég veit ekkert hvernig á að standa henni eitthvað frekar en ef af yrði en já, það er hugsa þannig að allavega fyrir búfé verði tekið fyrir það. Fleiri spurningar? Jóhann Pálsson, kannski frekar en önnur sigu. Hérna, kannski með sigurskús umræðina, hann er náttúrulega eins og Jóhann nefnur lík bæði innflutt tegund en líka gömul innlend tegund, nánast þar öruglega. Hann vex líka í nauthúsagili í gamlu trjá skóaleifunum sem eru friðaðar í nauthúsagili inn í Fljótshlíð og þar held ég hann sé alveg öruglega innlendur líka. Fyrirgefðu Borgþór, undir útfjöllum Eyjafjalla. Halló, já. Eyþór Einarsson heiti ég. Ég bara til að rifja upp sigurskúm, ég skal bæta við einum stað. Í Klettasyllu, ekki langt frá bæjum, austur í Norðfirði, vex sigurskúr. Hvergi í nágrinnum. Hann var algengur ræktaður í garðum þegar ég var krakki í gætt hafa búið staðan. En ólíklegt hann er borðs með mönnum þanga, þannig að það ég sögur á honum að segja. Við höfum enn tíma. Enginn sem vill bæta við? Já. Það getur sagt mér um þarna Völmóðs eina, hverju er hún skóluðis? Það var náttúrulega farið, eða sem það er aðgengilegra að komast út í hana. Það var ferjað eitthvað þarna yfir, þannig að hún hefur verið mun svona aðgengilegri. En það var, held ég alveg örugglega, ferjað sérst fólk þarna á milli. Já. Og já, hún var aðgengilegri og mér skilst bara að hún hafi verið meira nytjuð, eða sérst, já, að þeim sögum. Já, Einar Þorleifsson, ég var aðeins hugsa með þessar svona skóarplöntur, fannst nokkur reyni við hérna í inni og svo ég brand að það eru til fleiri svona skóarplöntur á skrýtnum stöðum á Suðurlandi, mann eftir sjöstjörnir sem vegs í Mýrlandi, í Friðlandi Fuglandafélagsins í Flóa. Hann er annars skóarplanta. Hún er reyndur að ekki fundist það, en var ekki svolítið sniðut að líka skoða sama sko, á það, gróðfæri í þessari eyju og í þessum birki skóaleifum sem er í Búrfelli, Þjórsárdal og Skarfanesi. Það er alveg örugglega einmitt hægt að finna endalaust til þess að skoða og mjög áhugavert einmitt. En hérna, já, ég ætlaði einmitt að segja, sko, ég bara við lág svo á að klára á þann að það fannst einmitt reyniður á tveimur stöðum, frekar litlar plöntur, allavega svo sem ég sá sjálf, já, en ekki hinn sem þú nefndir sem ég náði ekki eins og alveg, ég er eiginlega alveg, hvað sagði, stjörn? Það var þarna sjö stjörna sem ég nefndi. Nei, hún var ekki. Það er mér annað í huga sem var eitthvað skoðað, sko, hérna var eitthvað skoðað jarðvegur og nú veit maður ekki hversu gamall þessi gróður hvernig einni er í raun og veru. Við gerðum sýrustigsmælingar og glæðitapsmælingar á jarði en annað ekki, við tókum jarðvegssýni á. Já, þakkaði fyrir hana. Jón Gunnar Ottósson heiti ég. Mér langar til að spyrja þið lúpínuna. Fannst hún einhverstara annar staðar heldur bara akkurat þarna á strandsvæðinu? Og í öðru lagi, ég man ekki nákvæmlega hvernig var fjallað um hann í friðlýsingunni, en er það ekki rétt munað hjá mér að það sé heimild til þess að uppræta hana? Hún fannst ekki af mér, neins það er annars staðar í einni og er
held ég að er bara bundin við þetta strandsvæði að frátöldu frátalinni suðvesturströndinni. Austurströndinni. En hérna jú, það er talað það að hérna skoða leiðir til að sporna við henni og útbreiðslu hennar í einni. En höfum við tíma? Ef ekki, þá þakka ég þér kærlega fyrir, Anna Sigríður. Takk fyrir komuna. Takk.